narik sono. Terus Bang Opik gimana? Apa-apa gua mah, gua di sini aja nungguin ojek. Ya udah tuh Bang. Mau kemana Bu? Gang 8 ya Bang. Ayo, mari Bang. Ya. Berangkat. Anterin dia, ya, ya. Dah, ya. Sampai. Pak Haji, saya langsung ke pangkalan ya. Ya dah, makasih ya. Sama-sama Pak Haji. Mari Mbak Surti. Iya Kang. Bu, mari. Berangkat. Sur, si Naim mana? Babe pergi Pak Haji. Kemana? Kalau itu Surti nggak tahu. Tukang ojek cupu pada kemana ya? Pada narik kali. Wah, biasanya sini sepi cuy. Tumben rame pada narik. Lo nggak boleh ngomong kayak gitu. Rezeki udah ada yang ngatur. Sorry cuy, aku cuma bercanda. Ini perlu gue bayar apa kagak nih? Terserah kamu aja cuy. Ya udah. Tapi enaknya kayaknya bayar deh. Lo bisa aja. Cuy, kembalian. Tapi bohong. Tumben nih Pak Haji. Tumben apa? Tumben Pak Haji sendirian, masih bertiga. Emang kenapa? Nggak apa-apa Pak Haji. Lu lihat Odi sama Naim kagak? Emang Babe sama Pak Odi kemana? Gua nanya, malah mau nanya lagi ah. Maaf Pak Haji, bukannya Pak Haji sama Babe suka mancing? Gua kan kagak mancing. Ya siapa tahu gitu, Babe sama Pak Odi aja yang mancing. Sok tahu lu ah. Sampai. Bang, Yes. Udah ngopinya? Udah. Mau ketemu ojek? Iya, mau minta anterin. Anterin kemana? Gue tadi kan nganterin barang, salah alamat. Nah, sekarang gue minta anterin ojek, ambil tuh barang lagi, terus nganterin ke alamat yang bener. Oh, nah, Bang, sebentar atuh. Saya telepon ojaknya dulu, biar cepat kesini. Kenapa kok nggak jadi telepon? HP ojaknya mati. Lu sendirian? Iya, Pak Haji. Lu lihat si Odi sama si Naim kagak? Enggak, Pak Haji. Dari tadi nggak ada orang di sini. Pada kemana ya? Ditelepon aja, Pak Haji. Gua kagak bawa HP, pinjam punya lu aja dah. Waduh, maaf, Pak Haji. Sama saya juga. Sama gimana sih? Maaf, Pak Haji, HP saya juga ketinggalan di rumah. Maaf ya. Tadi si Kasman cerita soal dompet bininya. Udah beres. Edet, ngapain sih pakai diomongin lagi? Gua pengen tahu ceritanya gimana lo nuduh si Pur. Udah nggak usah diomongin lagi. Urusannya udah beres, dompetnya udah ketemu. Lagian juga bukan gue yang ngambil. Tuh narik sono. Terus Bang Opik gimana? Apa-apa gue mah, gue di sini aja nungguin ojek. Ya udah tuh Bang. Mau kemana Bu? Gang 8 ya Bang. Ayo, mari Bang. Ayo. Saya nggak doyan piringnya. Dicoba aja, Mas. Enak kok. Mas. Kalau cendol pasti doyan kan, Mas Pur? Gue nggak pesen cendol, Man. Mas Pur, anggap aja ini permintaan maaf saya buat kejadian kemarin. Pur, kalau kagak mau, buat gua dah. Enak di lu, gak enak di gue. Sapri melihat dari tadi Bos Udin kok diam saja. Ada apakah gerangan Bos? Gua lagi kesel. Maaf Bos, kalau Sapri sudah membuat Bos Udin kesal. Bukan kesel sama lo. Lalu sama siapa Bos? Sama si Opik. Kenapa Bos? Gua liatin dia lagi mau ngedeketin Baratna. Maunya apa sih? Maaf Bos, kalau itu Sapri tidak bisa menjawab. Bang Opik, Tes. kemana? Nyari si Ojak. Bang belum ketemu sama Ojak? Belum. Bang Opik mau nyari kemana? Itu dia, Tis. Gue juga kagak tahu, Bang Opik tungguin aja tuh di pangkalan. Nanti juga dia datang. Kalau nungguin di pangkalan sendirian, takut iseng, Ya udah tuh, saya temenin. Ayo. Ayo deh. Ayo. Helm dulu, Bang. Berangkat. Man, kasihan. Sama-sama, Mas Pur. Lo mau balik lagi, Pur? Iya. Gue jalan dulu ya. Iya, Mas Pur. Waduh, Dad, Man, si Pur belum bayar ya? Lu ngobrol mulu sih. Bang, Mas Pur. Maaf gue belum bayar. Iya. Makasih Mas Pur. Alhamdulillah. Ngobrol mulu sih. Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami. Hati-hati di jalan, jangan mengebut dan patuhi rambu-rambu lalu lintas. Iya, Bang. Siap, Bang. Bos Udin hendak kemanakah? Gua mau ngopi. Mau Sapri membelikan kopinya? Kagak usah. Gua mau beli aja sendiri. Sampai. Bang, anterin saya dong, Bang. Kemana? Gang 7, bisa kan? Aduh, Bang Opik, saya nganterin dulu penumpang nggak apa-apa? Ya udah nggak apa-apa. Ya udah tuh Bang, makasih ya. Ayo. Ya udah Bang, ayo. Duluan ya Bang. Mari Bang. Ayo Mas. Berangkat. Din, lu kagak lihat si Naim? Kagak, Pak Haji. Kalau si Odin lu lihat? Kagak juga, Pak Haji. Aduh, susah bener gue nyariin tuh berdua. Emangnya Babe sama Pak Odi kemana, Pak Haji? Lu kagak dengerin gua. Dengerin apa, Pak Haji? Kan tadi gua nanya lu. Kalau gua tahu ngapain gua nanya lu? Iya juga. Berarti saya salah nanya, Pak Haji. Ojeknya kemana ya? Kalau kagak ada, artinya pada narik, Neng.